Mwaroche aya abete keumbu moisonde ichuma. Abanto togoakwa amagena, egari yane mwarora ekabunwa ebirore ekaera, omwana oyomo agaakwa rigena akagwa korwa egari igoro agakwa, na abande enyigwete igo bare aria mahututi. Egento nkoboria ritang'ani, aa noo twaikire buna omogusii, obosoku obo nabwo tokwereterera ense engima eto ense engima etorigereretie ekabira eye. Aya nama ebinto biakorirwe emipango yakorirwe na abanasiasa, abande ba begosire ng'a nkobugwa bare, eh, bono bakoreta ebinto buna ebi iga. Egento ngotebia abanto ba ba abagusii abanto baminto, egento eke tokeraumu na ama na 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 obokoramu toke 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 tokeraumu mono sana, egere ngesa go gokorekana, tomanye koba kororekana ng'a gusii. Nintwe bono togatang'aina ase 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 okorwania abanto nenchera eria etari ya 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 maana. Abana baito egento nkobatebia, kamoranche motige koegwa chiringi mia tano, chiringi elfu moja, mochie goaka abanto amagena. Naende egento kende mokoinyora, omochani obwatwe ekero omanyete ebinto biakong'ire buna bono yakong'ire iga, narora ng'a abande babwatirwe, moche morigererie, baria babwatire onye obosaidi bore ororo, omwana oyio onye naye kware koruta amagena, Igo okogenda ime emiaka ikomi na gochia igoro, eh, chisiringi chiria mia tano kwaye gochia gokonyire, eh, nimanyete obokong'u mbore ororo bwa egasi ne ne na na uchumi ere embe. Lakini ekero okoegwa chisiringi mia tano oake abanto amagena, na aye nonye na okweboria gwoka ekero ogoitwa abanto chingoma, abanto bakwe, naye korigereretie, eki tari egento kegende gokorwa. Ase abarai ba gusii, obo na obosooku obonene tokwereterera, totige ebinto buna ebi bio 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 bia obocheuri. Tobe abanto baria naintwe tosikwe Kenya yaito buna tosikire. Mbuya mono. Rinde mwananchi iga ebwate amagwaso buna aria aito tobwate. Igo totagete katiba ebwatigwe, igo totagete oboibi obo bwa ufisadi boere. Banto bande bonsi chama chinde ende yonsi egochi kobwatia igo naende ere serious gokora egasi buna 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 igo, igo tore tayari gokora egasi nabarabwo. Linda Mwananchi nabo batebire nabarabwo batagete uwajibikaji totagete gokora egasi nabarabwo, na bande bonsi bara bara baratake gokora egasi eye. Omwaka oyomo nakwanete ng'a nkogenda tore egento keria tokoroka ekengeresa ng'a a failed state. Ruto omwaroche akang'ata agateba ng'a ng'aki ndarigie koba omorai bwa ense ere failed. Ense teri goferi rituko erimo, ense teri kogwa rituko erimo, iga ekogwa ng'ora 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 ekero abanto mo motigire eba abe ebinto mogwenerete gokondemu biere, mwa mwabi encourage biagenderera. Ebinto ebi nabio bigendererete, orore korwa korwa riria nakwanete, abana aba bagendererete goitwa, abanto aba bagendererete kobwatwa bagoitwa bande ba bono batari gokwana, Nairobi juzi. Chiba epaara yasigetwe, abanto bagachaka kogurwa korwa epaara. Mambia na mambia ende nkonyora ore chipaara chigosiekwa iga iga. Abanainchi tote tosimame totenene imara, egento eke tokeraumu erinde keere.